kulia mambo mbaya na mkamata. Olia kufikise mambo pa kwa Yesu kumuita mu maombi. Yeye anaanza kudandaula. Eko na riaria. Yesu anabaitaka wale watu wa imani kidogo. Shi wa Kristo malgré ma situation ya nguvu, malgré mambo ya nguvu, tuangalie paka kwa Yesu. Mambo mbaya yanaweza kuya. Leo tunasema maflow ile kwa mai. Maflow ile kwa mai. Ile mazuri kuna ramka pa mai. Ni mambo mbaya ile kuna kuya kwa maisha ya watu. Ni ma situation mbaya ile kuna kwa maisha ya watu. Ile kuna mijini multiplie kila mara kila wakati ma probleme ma vita. Asema njoo tu unapita maisha normali tu unapita. Utapita paka ma problem. Bintu abiendeke, bintu vinalabika, bintu viko hivi na hivi. Amen. Amen. Si tunaanza shikia watu wengine wakati ingani mafree. Tunaanza kuona kasema kama unakuwa hapa Ulaya. Watu namna tunaanza kuona pengine sasa ni maisha moja pale huru. Ni maisha tu normal, Kawaida. Ni maisha tu ya kawaida kama vile mtu wote anaweza kuishi kwa sheko ile Mungu atampatia. Hakuna kile kiko kia special au kile watu wanaona. Lakini yote ni maisha ya kawaida. Shida iko hapa. Hapa peko mahospitali, peko na boma gonjwa, peko kila kitu, peko na mamorgue, peko na masimetia. C'est-à-dire que maisha ya kawaida tu. Mambo ni kuangalia tu kwa Yesu. Fasho tunaweza kuangalia tu kwa Yesu. Maisha ya kuangalia kwa Yesu. Asema Peter akaanza kutetemeka, akaanza kusinda, anaanza kwenda mama Yesu kamwamba, mtu wa imani kidogo. Watu wa mingi leo wanakusa imani. Leo tuangalie kwa Yesu Kristo maisha yetu. Mkumtumikia, tuangalie kwa Yesu. Kazi ya Mungu ile kalaka ni kazi ya mateso. Maisha yetu unapita pamoja na Yesu ingawa paka ya mateso. Malgré tulale mzuri, tutembee mzuri, tuishi mzuri, lakini bila Yesu yote ni shida na tabu. Maana yake tunaweza paka kushimama kwa Yesu na imani yote. Tumwangalie paka Yesu. Wakati tu tunatembea maisha yetu, tumwangalie tu Yesu msalaba. Tumwangalie Yesu macho yetu kwa Yesu Kristo. Wakati Peter kama wakati aliangalia ile mambo, alivumbula kwamba sema vya kweli maisha hii ni kuangalia tu kwa Yesu Kristo. Juu Yesu alimsove. Wakati Yesu anamruhusia anatembea kwa maproblem, yeye anatembea pa mai. Akashtuka sasa niko ni pa mai, akaanza kuingia. Njoo vile watu wanikala. Unaweza kuna traverser ma situation ya watu wako na shaka, Mungu anamsaidia tu huyu ndugu, Mungu anamsaidia. Kibada tena mtu atashtuka, niko kwa maproblem yako hivi. Imani inashuka. Hata leo tufikise maisha yetu kwa Yesu Kristo. Circonstance yote inaweza kwa maisha yetu, tuangalie tu kwa Yesu Kristo. Amina. Utembee, ulale, ulamuke, muangalie tu Yesu. Macho yako yote ifikise kwa Yesu Kristo. Juu kama wakati unafikise maisha yako kwa Yesu Kristo, ma circonstance yote ya ile aina ya mzuri, Yesu mapendo ya Mungu iko nashuka kila siku kwa maisha yako. Mungu kuna mapendo ya ajabu. Amina. Huyu Mungu tunaomba. Hakuna mtu mzuri kama Mungu. Usizozalia sema hivi tunatembea Mungu anatupangia mambo mbaya. Mungu kuna mipango mpaka mzuri. Juu wakati Mungu alitumba si watu, alikuwa anatupenda tena. Na pendeka vizuri kwa maisha yetu. Hakuna hata siku moja kuwazia mambo mbaya. Mambo lezi kufikia mbaya, Mungu anapendaka mapendo ya Mungu kunakufunika. Wewe ukimwangalia tu Yesu ataenda kwenda kukusaidia. Kwa uwezo yake tu. Kwa nguvu yake tu. Njoo kwenda kutusaidia, kutusaidia mkila kitu kyote Mungu anatusaidia haka. Tumwangalie Yesu kitu ni kia lazima kwa siwa Kristo. Tuangalie maisha yetu kwa Yesu Kristo. Kila siku itwapo leo tukiangalia tu kwa Yesu Kristo, mambo mazuri unakuja kwa maisha yetu. Amina. Pima tu kutosha maisha yako. Tosha macho kwa Yesu, uangalie dunia, uangalie mtu wa bibi, uangalie kwenda mumaba, uangalie kwenda kumjia hivi, ujua sema deja pale zurube na lamuka kwa maisha yako. Watu waningi beko na sababu anaangalia mbitu vile vinaweza kumletea zuruba. Vinaleta mvita. Tunaweza kuishi pamoja na Mungu wakati tunaangalia kwa Yesu. Atatufanya tuendelee mbele. Tutaendelea mbele. Mambo yako yataendelea mbele. Hivi leo Papa Joel kupale.
utaangalia kesho mambo inaenda kubadilika, inaenda kwenda mbele. Juu ya nini? Maisha yako ni angalia kwa nani? Kwa Mungu, kwa Yesu Kristo. Eko nenda na kukubadilisha. Najua wakati ulifikaka na hivi nakuona leo ni mabadiliko. Sijui ni bongo. Mungu anafanya vikuu. Mungu anataka kufanya binene, eko nenda na kubadilisha. Eko nenda na kubadilisha. Sasa maisha yetu yote tumwangalie tu Yesu Kristo. Anafanya mambo makubwa sana. Wakati tunamwangalia Yesu Kristo, eko nenda kututosha maboka. Amen. Amen. Kama unaangalia kwa Yesu anatoshaka boka ndani ya mioyo yetu, mu maisha yetu, boka huko unatoka. Wakati tunamwangalia Yesu Kristo, ulikuwa mtu wa chini, anaanza kwenda kupandisha, unaenda kuwa mtu wa juu. Wakati unaenda kumwangalia Yesu Kristo, eko unaenda kukutosha hapa, anakuweka hapa. Anakutosha hapa, anakuweka hapa. Anakutosha hapa, anakuweka hapa. Kulingana na Mungu mmoja anaimba aspari nitosha hapa, aniyeka hapa, alimtosha hapa, aniyeka hapa. Kwa ile mambo tushaimba kaimba watu wanaijua. Donc Yesu anatosha naka chini, anakuweka hapa, anakuweka hapa, anakuweka hapa. Watu wanaanza kusema sasa kweli huyu ndugu aliangalia kwa Mungu, aje angalia kule Mungu leo anamfikisha. Mungu anamfanyia mambo ile shi tunashangaa. Juu ya nini huyu ndugu watu wanaanza kwenda kufanya testimony, wanasema huyu mtu ni dia kwenda hata Mungu anamfuanisha leo. Juu maisha yake alikuwa shaipeleka kwa Mungu wake. Tumupe hiyo tu Mungu ifikise maisha yako kwa Yesu, atafanya vya maajabu. Tutasoma kitabu cha kumalizia nacho. Tusome mu Jean 3:14. Some Yohana 3:14. Nasoma Yohana 3:14. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Maandishi matakatifu yanasema hivi: na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Amina. Amen. 14 nasema, et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut que le même que le fils de l'homme soit élevé. Tunajua histoire mzuri wakati watoto wa Israeli walikuwa na balilumwa ndani ya maji ya jangwa. Ye Moïse alifanya ule nyoka wa shaba, ule nyoka wa cuivre. Alifanya, ilikuwa ni revelation munene sana. Juu alimweka Yula, akamweka mbele yao, anasema mshangare tena kuima problem kunaona. Mshangare kwa shari mlumu, mnyanyue macho yenu, muangalie kwa Yesu Kristo. Muangalie kwa ule nyoka wa shaba. Malgré leo problem inakupata. Malgré leo kuna situation fulani. Leo situation kwa maisha yako. Tunyanyue macho yetu tuangalie Yesu na ile problem uko nayo. Kama ni magonjwa, kama ni situation ya miaka mingi, tunyanyue macho. Kama tutanyanyua macho kwa huyu Yesu Kristo, kama vile mchango watoto wa Israeli wanaangalia kunyoka wa shaba, lakini si leo tunyanyue macho yetu tuangalie kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tunyanyue macho yetu tuangalie Yesu Kristo kwa maisha yetu. Wakati tutamwangalia kwa maisha yetu, utaona vitu vya mingi sana atabifanya, atabitimiza. Maisha yetu tuangalie Yesu Kristo. Malgré kuna problem, malgré kuna situation, malgré mambo fulani, lakini nyanyua macho yako kunyoka wa shaba. Nyoka wa shaba ni nani? Yesu Kristo. Tuko nasema leo tumwangalie Yesu Kristo na maproblem yetu. Kama unaangalia Moïse alibeba ule nyoka wa shaba kama vile kwa cuivre anamfanya. Batoto wale wote walilumiwa na nyoka. Asema wanataka kuangalia ile nyoka ile wanataka kuponeshewa. Leo shiba Kristo leo kama tutaponeshewa maisha yetu, ni kama tunanyanyua maisha yetu, tunaangalia macho yetu kwa Yesu. Tutaponeshewa masituation yote ile tunaweza pita magumu, shida na tabu. Na Psaume 121, je crois kila mtu tunaimbaka na nyimbo 121 1 2, je crois papa. Et toi est tusomea hapo. Tunasoma Zaburi 121. Inasema hivi, tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Nitayainua macho yangu nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Amina. Amen. Je viens de lever mes yeux à la montagne, d'où me vient de secours. Macho yangu na inyanyua kumilima. Milima ni wapi? Ni humu tuko leo, ni maombi. Wakati unajikuta na problemu yako, kuya tuombe, kuya mulima ya Mungu. Unyanyue macho, twanga makochu, mwite Mungu na roho yako atakushikia. Kumulima njoo kule kutakutokea ile Mungu atakusaidia. Sekuru yetu itatokea ni kumulima. Wakati tu kunanyanyua yetu kwa Yesu Kristo, sekuru yetu kunakuwa kwa Yesu Kristo. Unatoka kule. Ule aliumba mbingu na dunia ni Mungu. Njoo ule tu kunafikse maregari yetu ni Yesu Kristo. Wakati tunaangalia macho yetu, asema rien n'est impossible, hakuna kitu kitakuya nguvu na kulapia. Na kuambia vya kweli. Amen. Amen. Hakuna kitu kitakuya nguvu. Kwa si wengine tunatemonyaka na ukua wa Mungu, tunafika hii mabulaya hii mingine tunafika. Hata visa mshio hata kule litokea haka. Ndiye shio kule litokea haka. Amen. Na vile nipanda mavyo na vina tembea mapei kule na kuingia haka. Ni sekuri ya Mungu. Amen. Hakuna effort ya tea nguvu sana. Kwa watu kuna makuta ya mingi. Bana ushaka na manyumba na marishesi yako njua deplacer mais banashinda kufika. Banapotesha na vile vitu vyote, lakini sekuru yetu wa Kristo iko natoka ni kwa Mungu aliuza arumba mbingu na dunia. Kila mara kama tutamwangalia maombi kila siku ya maisha yetu, tunakumbuka Kalvari kula alikufuaka, aste tutupa atatusaidia na Mungu abariki neno lake. Amen. Amen.